IFM News. IFM News. Sports. Abante iti women's doubles quarterfinals iti 2026 Mubadala Abu Dhabi Open da Pinay tennis star Alex Yela ken Indonesian tennis rising star Janice Tjen. Daytoy ket kalpasan nga inabagda ti pares da Filipina-Canadian Leyla Fernandez ken Kristina Ledenovic iti France iti score 7-5, 3-6 ken 10-6. Nakalusot ti pares manipod iti Southeast Asia nga dayala ken Tjen. Iti nairot ngay ayam iti set 1 ken dagos ang nakasubot da Fernandez ken Ledenovic. Iti isasarek iti may kadua set tapno may tabla iti ayam. Iti deciding set nagsinublat iti momentum swing iti ayam nga di manon pay iti 6-6 a deadlock. Ang hingga nakapag-deliver iti back-to-back net. Dayala ken Tjen alimamang iti score 9-6. Agingga ngayon lepas iti ayam 10-6. Makasangod iti dua iti quarterfinals iti mangabak. Iti nagbaitan na Christina Buxa ken Zhang Zuawi kontra Yudmaila ken Nadia Kitchenok. Para iti IFM Sports, daytoy ni Idol Joey C. Tatak IFM.